يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавундан 172-нчи дарс. حياؤه صلى الله عليه وسلم. Уялмакълыгъын айтсакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. والإغضاء, гёзлерин юммакъ. Уялып адам бир-бирде гёзлерин юма. Не затдан юма? Къоркъуп юммай. Гьарамдан, эш затдан, биревню айыбын гёрмеген болуп. فكان عليه الصلاة والسلام أشد الناس حياء وأكثرهم عن العورات إغضاء. Инсанланы бек уялма якъдан уялагъан эди ва инсанланы авратларындан, санлары ачылсын яда булай айыплары болсун, гёзлерин бек юма эди деп айта. Шу адам уялмасын деп оьзю юмуп къоя гёзлерин. قال أبو سعيد الخدري: كان عليه الصلاة والسلام أشد حياء من العذراء في خدرها. Жагьил къызъяшлар да уялагъандан да бек уяла эди деп айта. وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه. Бир затны сюймесе, шу бетинден билине эди деп айта. Бетинден билине эди. Шу айтып болмай, шу къоя эди деп айта. وكان عليه الصلاة والسلام لطيف البشرة رقيق الظاهر لا يشافه أحدا بما يكره حياء وكرم نفس. Бир, нечик айта, йымышакъ адам эди. Загьиринде бир къарасанг, бир нечик бола, бир назик, йыртылып алма болагъан зат йимик бар чы, шолай эди. Биревге де шу айтмай эди. Шу сюймейген затын шу прямой айтмай эди. Уялып, шону нафсын сыйламакъдан. Гьали къара, пример. قال عائشة: كان عليه الصلاة والسلام إذا بلغه عن أحد ما يكره. Бирев оьзю сюймейген затны эшитди биревню гьакъындан. Палан адам палан шулай эте, шулай эте деп. لم يقل, огъар айтмай эди: «Гьей, недир сен этеген?» – деп. Прямо айтмай. Айта эди: «ما بال فلان يقول كذا وكذا». Палан, бир палан бар, шулай деп айта. Не иши бар, неге айта экен шулай деп? Шу бетине айтмай шу адамны. Я бирлери шулай деп айта дей, оьзю о адам биле чи оьзю айтгъан затны. بل يقول, палан адам деп атын айтмай. «ما بال أقوام», бир тайпа адамлар деп, хотя бир адам айтгъан буса да, шу о адам оьзю оьзюгер алмасын деп, гьали бир адам десенг, о биле чи о бир адам оьзю экенин. Ону множественный этип айта. Как будто шу адамдан къайры дагъы да адамлар да бар айтагъан. «ما بال أقوام يصنعون», не эте шу адамлар, не иш бар? Шулай эте, шулай айта деп айта бугъар. «ينهى عنه» деп, шондан гери ура туруп айта эди, ярамай шулай этмеге деп. «ولا يسمي فاعله», шо этген адамны атын айтмай эди деп айта. وقالت رضي الله عنها, дагъы да Айшат айта, Аллагь рази болгъур: «لم يكن عليه الصلاة والسلام فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق». Эрши затны этеген де тюгюл эди, эрши затны сёйлейген де тюгюл эди. Эрши сёзню. Бола чы. Дагъы да о базарда да оькюрюп, янгырып, къычырып айланагъан адам да тюгюл эди. Бар чы олай адамлар базарда, сав базаргъа къычырагъан. «ولا يجزي بالسيئة السيئة», ямангъа яман булан къаршыламай эди. «ولكن يعفو», гечип, «ويصفح», айландырып къоя эди, оьтгерип къоя эди. Муна шу уялмакъ якъдан нечик болгъан. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.